Trois poèmes de Pere Gomila, traduits du catalan. Cala Galdana. C'est là que tout commença. Ou peut-être que non. Et puis, oui, en fait, le coup à tout le moins, la certitude d'un monde qui s'achève et la ruée féroce et sans scrupules, l'ombre première des embruns dévastés comme une fange pluvieuse sur des trottoirs du sud, la magnifique tromperie, le paysage neuf enflammé par la blessure immense qui engloutissait la pinède au bord même de la plage. Avant que n'apparût la langue noire, dans une longue descente, nous traversions des chemins, serpentant humblement vers la crique d'une heureuse journée de dimanche. Sous ces aimables pins dont se repétrait sans pitié le corps pesant du monstre. Ce fut peut-être le début. Peut-être en ai-je l'impression. L'image conservée de l'enfant que j'y étais demeure inaltérable au fil des ans. Comme le torrent qui descend d'Algenda, devant les yeux encore fascinés par le cours permanent qui vivifie. Et dans le souvenir voyage le paradoxe fixé au cœur même de l'ample crique qu'ils sanctifièrent avant qu'elle ne fût vendue. Ravin. Tu contemples le nez dans l'abîme, les nuances de vert, le cours séminal du torrent, la terre où fructifie la féconde semence, la plaine comme le creux d'un camp ouvert. Dans le vibrato intense de ce concert que la nature offre au cœur suspendu, il te semble que le temps ralentit sa course dans un interminable champ. Et à l'heure de ton passage, t'abreuvant la source sûre et simple du paysage, tu ne cherches plus d'autre vérité au-delà. Au moment de lever l'ancre, tout juste te faudra-t-il, après avoir repris tes sens, que le voyage n'ait pas été en vain. La crique de Rafalette. C'étaient des matins d'amour à coups de dents et de vin, tels des étendards qui flottent à l'aube, de corps tremblants, de membres trempés et de bras de clématite. Nous emplissions tout notre verre de vin léger, fermenté avec du raisin de vigne nouvelle, mais dans la mollesse apaisée du refuge, nous ne comprîmes pas l'épreuve. Nous ignorâmes, sous le fait de l'abandon, de la peau tremblante de désir, le secret qui se cachait en traître dans le carquois de l'archer. À présent que tu sais ton cœur empoisonné, quand tu t'approches déjà vieux de la crique, tu boirais la tromperie si elle t'était donnée, avec la même ferveur.